Nememoru nalotu aosh orgoo ajo keitaasa ntae neetae ina sheii oonkishu inepu amailino. Meetae ormoruao inkishu emenye itaasaki irkulikae esiai. Nolosho kuna kishu. Aning naake nanu atoning'o dii apa enkolong irpayiani eji keponu sokonini netejo keponu ninche aishooyo irmandasini. Aina tiaka irmandasini oshi ele osho lormaasai. Eme emauti enye orpaek enaiko. Ama ninye amu ore ina olong kishorutua. Neeku keleju apa iltung'anak meetu. Ore kulo tung'anak omanaa ajo kinyiang'u iltung'anak, ore oltung'ani pookin oota entoki najo kinyiang'unye olikae peesuj, naa keng'as aaku olaimonkoni oloinyiang'isho naa olaikoshuani elde oinyiang'u. Neeku keng'as aaku ore ele naa olainyialani naa olaisimani ojo kelotu ainyiang'u esipata oltung'ani. Neeku pookata ake mikindim oltung'ani aishawishi ainyiala enkishui ino naa tenias esiai oonkaik inonok. Olewa matonyok. Ematonyok amu inakata kiata enikiasakino te kuna ang'itie. Taasa biashara amu meeta biashara emurrit. Tasotisho. Ore pee kias nena pookin, agira duo aikata airorie kulikae lewa. Agira aiteng'en. Ajoki ore oshi kenare pee kira ng'eni alang pooki toki tenkop amu ore piitayu yiok Enkai, nitayio yiok tempukunoto tofauti oo ng'uesi. Naa ore piinepu iloshi tokitin ooji ilaisuisui naa keeta laikitalak. Nepuo aaleen eniko tenepuo aar ilapa ooji tiri eya nkishu. Naa keyiolo ake enaiko tenepuo aar. Naa ore lelo ooji tiri tenenyamalu, amu ore toolaisumak otaasa ina siai naa keyiolo, yiolo ajo ninche ilashetak ninche ooshetisho alang ata iltung'anak tenkop. Naa ore ake peemut ilaisuisui irkulikae amu ilaisuisui irpadali, nepuo lelo aaliki entoki naji queen naa ninye oshi nayu iriri. Naa ore tiatua esaa nabo naa keyiu irmosorr 1 million peemetumi shortage oolaisiayiak. Kainyioo naaji pemikindim iltung'anak aanoto eng'eno nalang'a? Neji mataas esiai toonkaik ang' pee king'enu nikipiru osina. Ata king'oru erikore mpaka nikiasisho. Ayieu ake najoki ntae ore etii nena pookin, aning naake nanu atoning'o dii apa enkolong irpayiani eji keponu sokonini netejo keponu ninche aishooyo irmandasini. Aina tiaka irmandasini oshi ele osho lormaasai. Eme emauti enye orpaek enaiko. Ama ninye amu ore ina olong kishorutua. Neeku keleju apa iltung'anak meetu. Kayieu najoki ntae entoor ormoruo ong'ony. Ore dii ilo dikidiki lormoruo oetuo ende nemetii suluhisho naa ketii orgavanai orikito kuna kishu nemetii, netii orbungei orikito kuna kishu nemetii. Ore oltung'ani ogirai aing'uraki gavana neeta orministai le interior nemekegira aisurisho. Kainyioo dii itoki kakwa orikan itoki aing'oru piitobiri osargam laijo ele? Mairoro duo ukweli. Amaa dii tenitu itobir tele orika muj saai ele sargam naa nyoo itoki aing'oru? Kakwa olchekut tenikij nelaikino orkasi? Kainyioo esiai naitaasi? Nejuti. Naa kayieu najoki taata irmaasai nteng'ena. Ore pikingerikeri taisere mataa olchekut linyi oirrita nkishu e Narok West naa tenaas esiai sidai naa kataasa ake enanare amu kitii ormushaara lai neetae inkishu inyi naasakinyeki ntae. Nememoru nalotu aosh orgoo ajo keitaasa ntae neetae ina sheii oonkishu inepu amailino. Meetae ormoruao inkishu emenye itaasaki irkulikae esiai. Nolosho kuna kishu. Ore inyiang'u kulo tung'anak irkarash ninyiang'u sukarini ninyiang'u endaa keetae shilingi 16 nadung'i te mia nashuko alo serkali. Ore paa enchata intumia nedung'i 160 neshuko alo serkali neshukunye aaku kodi naasakinyeki iltung'anak irkasin pookin. Naa keyieu inkishu oonkang'itie oloopeny naagira aasakinye iltung'anak. Itaas esiai nanare naa ore ninye nintomoro nitalaikine naa emadai ake ino. Neeku kayieu naliki ntae ajoki peemitoki iltung'anak aitisha ntae. Yiolo ajo torrono siinye olchekut oigeri mirita nkishu neposho metaa keyieu neenu nkituak ormoruo toonkang'itie. Sio ni balaa? Kayieu naliki ntae ajoki esipata inyi peesaki ntae pooki arikoni. Naa mali inyi egirai aitumia. Ore nanu pee kiimunyenye naa ore ololturoto tene natiaka apake ntae enapa olong kadanyu enkare tene. Iyieu ene miyieu? Ore ositima iltung'anak lenakop ake leton etii enaimin naa esiai orbungei ina. Naa ore piijo adol iwuejitin naitobiroki ositima ijo oloshi ijo enoshi toki enoshi GPS naing'oru isoitok oimina tolchambai. Kelotu ake aa isentai ing'oru nemejing inkang'itie ormaasai. Kahakikisha ajo ore tenkitoria nikinchosho kelotu ositima alo orkusumoru nejing kuna ang'itie inyi. Eeta tofauti enapa kata paa yiok nooyie mategelu ilasho enkop netua enkop oororie enitodopi peegeluni ilasho. Kitudopi enapa tairi. Eton apa kitii yiok inakop enaimin eshomo iloshon enkop enking'asia ewang'an. Kayieu kenya nabolu ele osho. Atejo apa neton oshi ajoki intae ore orpayian otii kuna kishu tenakata oji ole Tong'oyo natiaka apa ntae ming'oring'oro. Neming'oro amu ataasaka nanu orkasi irriwua Enkai. Aitamanayie tenakop pookin nejo enekeju ele tung'ani amu ele tung'ani olarikoni oisiligayu nejo aishoo namuka ore aishopo neshukunye ajo nchoru. Paa amu ishooyie naini tidia kop e Mara ward emetaa ninye oltaroro otimirieki nkulie ormoruorik olayioni lenye nkang'itie alo aing'uraki entito ore peepil entito eji sidai neshukunye ajo nanu oya. Sio ni balaa. Neeku kayieu ake naliki intae ajoki memori ilo payian. Kitusuja apa king'uraki olorika le gavana. Ore apa nanu agira arik ele tung'ani aing'uraki olorika le gavana naa kayieu ole bunge ilarin 10 nayieu ole gavana ilarin 10 apipung'o ninye. Kake ore amu etushuke nisho yiok Enkai bahati nikitum oltasat oji ole Kenta. Nemetii oshi ekimba ore dii elde ole Ntutu naa ole loosho enaa irkulikae nemekimba tempesho kake kitasur lolodo kulo boo. Ore encholiek orkiminchal naa kitagogong orkuak. Ore iltung'anak pookin ooshulare iltung'anak oonyaita enkop ang neya ntokitin ang nemeeta enikintonyok. Nanu dii enkong'unyi te atii enkong'unyi naa tenajo kara enkong'unyi te county assembly enkare narok aategelutua MCAs muj metaa nanu chairman oitasheki esiai oonkulupuok naitasheki esiai ele ale. Naa kayiolo orkesi lewueji pookin etemita ilayiok aaya nemelamita lelo. Paa malainyamo kake olotamejo orkipire amu olainyang'oni. Kake aishopo ninye nyam. Imina. Kayieu naliki intae ajoki ore nkolong'i pookin enkishui ai enaa enabik Enkai ishu nemeeta enchere piitu itashe tesipata ele osho. Naa ina eyieu niyiolouu. Kayieu nanu naliki intae ena. Amu apa aibung'a ele tung'ani ole Kenta. Neeku maibung'a amu ormurrani itudung iyiok orpurkel enaa olapa oji Musa. Ore apa Musa naa ninye ishoo Enkai mitayu iltung'anak le Israel tenkop ormang'ati apa oji le Misri. Oironya nitaas inkulie tabu pookin. Nitayu lelo tung'anak tiatua rindikisho nitudung orpurkel otii esumai netii ilasuriak omeshomo atal enkop e Kanaan. Nitarasaki ormurrani isiligayu apa oji Joshua. Kayieu naliki intae ajoki emaisho ilo tasat itudung iyiok orpurkel nitaanyu iyiok ilo Joshua oponu. Kayieu nintonyok kulo tung'anak laa loosusu orgos lookinokop inkoshuak lemeraposho aitoki. Nemeeta aikata enkata neme ore olokiota naa oloinosie intokitin ooltung'anak. Naa nyoo osiligi liatata tine. Kake ore amu atemada iltung'anak naa keetae enkata naiken Enkai enkong'u itame iltung'anak neeta enkata naing'urrie ata temadai enye enkata naing'urrie iyiok Enkai ena peeshukoki iyiok inkilani ang nisho iyiok imali ang olaitashekinok sidai loontokitin ang. Neeku kayieu najoki intae enyito entabolu nkonyek naa tenimibolulu entotoni entoomon Enkai irkuti ooning'isho omeyau Enkai emirishoi amu eyawua. Kayieu naisiligie intae ajoki ilapaitin aare oong'or peewoshi enkukuo neton eyieu ilewa neponu aamanimanaa aanya naimutie. Ajo sinanu piilotu